Spoštovane dame in gospodje, dragi prijatelji, gostje hotela Mitra. Želim vam vesel Božič in polno upanja in srečno novo leto. Vedno dobrodošli v hotelu Mitra tudi v letu 2021. Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde, Gäste des Hotels Mitra. Ich wünsche Ihnen frohe Weihnachten und ein glückliches neues Jahr. Immer herzlich willkommen im Hotel Mitra. Dear ladies and gentlemen, dear friends, guests of Hotel Mitra, I wish you a very Merry Christmas and a happy and full of hope in New Year 2021. Always welcome to Hotel Mitra also in coming year. Poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji, gosti Hotela Mitra. Želim vam čestit Božić i sretnu novu godinu 2021. Uvijek dobrodošli u Hotelu Mitra i u sljedećoj godini.